أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بلج منهاج أم بخين والجد كالأب إلا أن الأب يسقط الإخوة والأخوات والجد يقاسمهم إن كانوا لأبوين أو لأب، والأب يسقط أم نفسه ولا يسقطها الجد، والأب في زوج أو زوجة وأبوين يرد الأم من الثلث إلى ثلث الباقي ولا يردها الجد. Divê bapîr wek bavê. Yani dema bav tune be bapîr dikeve dewsa bavê de ancak hinek cudayî we hene, hinek ferqên we hene. Heçîke bave xwişk û bira digel bavê saqitin. Ama xwişk û bira bi bapîr re muqaseme dikin. Yani xwe lêk vedikin. Yani bapîr cana xwe dike wek wa aynî xwe bi hevdû ve lêk vedikin. Demek ki vê de bav quwetlîtir e. Bav yusqitu l-ikhwete vel akhawati vel ceddu yuqasimuhum in kanu li ebeweyni ew li ebin. Eger ji dêwbavin şeqîqin û eger ji bavê ne bapîr bi wa re muqaseme dike. Bav çi ji wa dike? Bav wa saqit dike. Cudayî dî ev e. Vel ebbu yusqitu umme nefsihi ve la yusqituha el ceddu. Bav diya xwe saqit dike, eger diya wî jî pê re mabe diya xwe saqit dike, bapîr nikare wê saqit dike çimkî pîreka wî ye. Yani pîreka xwe nikare saqit bike. Ew jî wê behra xwe bistîne pê re. Ev jî cudahî ke di navbeyna bav û bapîr de. Cudahî dî hewe vel ebbu fî zewcin ew zewcetin ve ebeweynî يرد الأم من الثلث إلى ثلث الباقي ولا يردها الجد. ویدا و پیشیا مدام بحث کرد. د مسئله زوجینا ده و باب و ابوین بمینن یک زوجینا را دما دما دایی که ثلث ما باقیه دستاند. اگر ثلث تمامی بستاندا برای گل که بی بابه دبوری قبول ندبی بابی چه جد کرد؟ ولی چه کرد کو دایک ثلث ما باقیه بستینه و خلق قبولی مبورند باپیر بده ولی نکاوه بکد. باپیر نکاره ولی چه که حتی دایک ثلث ما باقیه بستینه. ev her sê cudayî hene di navbeyna bav û bapîr de hebûn. Mesela em dê neqa bidin evê dê bapîr maye, bira maye, xwişk maye, xwişk maye. Fekir xwe li hevdû lê vekirine. Bapîr û bira û xwişk û xwişk. Ha mesela xwe şeşa çêkirine her yekê di du serî ev jî eyn wek birakê. Du behergahana bapîr, du behergahana bira, behergahaya xwişkê, behergahaya xwişkê. Dewsa bapîr de dibir eger em babê ferz bikin, heyîna babê ferz bikin, ev bira, ev xwişk, ev xwişk wê saqit bibe. Belê, metne minhac. Welilceddeti es-sudus. Pîrik vêca şeş yek jê re heye. Wekezel ceddatu. Vêca çend pîrik hebin, hemî şirîkê hebin, hevparê hebin şeş yekê de. Ne ku her yekî wa şeş yek jê re heye. Pîrik tev de dibin şirîkê şeş yekê. وترث منهن أم الأم وأمهاتها المدليات بإناث خلص. Weterîsû dibe waris mînhûne ceddata ummul um diya dayikê, diya diya dê yanî dayika dayikê. We ummatuha dayika dayika dayikê. El mudliyatu bi înasin xulas. Ew ê ku digihên mirî bi pîrekê xurrî. Dayika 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 dayikê. Yanî hingî zilam nekeve di araya vê navberê de ev dibin waris. We ummul eb diya bavê we ummatuha diya diya bavê kezalike wek dîsa eynî ne. We keza ummu ebil eb diya bavê bavê. Ana xwe diya we ummul ecdad diya bavê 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 fewqehu we ummahatuhuna alel meşhur ser qewlê meşhur. Nexwe ve dabîtuhu dabît vê dide çi ye? Kullu ceddetin edlet bi mahdî înasin ew zikûrin. Çiqa pîrika xurrî bi pîreka hat giha mirî. Ew zikûr in. An nexwe pîrik hat giha giha zelamekî ew zelam hat giha mirî. Mesela diya bav diya diya bavê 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 û peyda vê cat bin pîrek. Yanî diya bavê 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 û paşê diya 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 bavê bavê. Welê bê Ama pîrek bê bigihê zelama êdî zelam bê bigihên mirî. Ew zikûrin, ew înasin îla zikûrin. Ana xwe pîrekin tê digihên zelama terîsû dibin waris. We men edlet bî zekerin beyne unseyeynî fela. Pîrekê zelamê bikeve navbeyna du pîreka de hêdî ew pîrek nabin pîrek. Mesela bêjê çi? Yanî bavik bavik bav. Paşê bibe pîrek û paşê dîsa bibe zelam û wî şeklî pîrik wî şeklî nabin ema diya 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 dibe. Diya bavê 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 dibe. Yanî çim pîrek û zelam lazim e tevlî hevdu nebin. Belê pîreka ji teref dayikê û ji teref bavê ve dema di navbera wan û mirî de dayik tune bin her du jî dibin waris. Bav Dayika xwe hecib dike lê belê xesiya xwe hecib nake. Bes dayika meyîtî her duwan jî hecib dike. Dê hem xesiya xwe hecib dike û hem diya xwe hecib dike. Yanî dayika xwe jî û xesiya xwe jî hecib dike. Pîrek bi vî qaîdê hecib dibin, heçî kesê bi wasîteyekî bigihê meyîtî dema ew wasîte bi xwe hebe Ew kes hecib dibe. Dema pîrek ji diduyan zêdetir jî bin her dîsa şeşyek behrewana di serî de jî me eva hene got, me got pîrik çend dibin bila bibin hemû hevparê hev yê şeşyekê ne. Demekî em carek dî bi ser hev de bînin. Pîrik şeşekê distîne. Çend pîrik jî hebin hema her şeşekê distînin. Pîrik wextê bi pîrekên xurrî bên bigihên meyîtî ew dibin waris. Mesela diya diya bavê diya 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 bavê. Yanî ew dê gihan hevdu paşê bî bav ew giha mirî. Ve keza umma ebil eb. Diya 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 bavê bavê yanî ya bapîr û pê de. Yanî du zelam in hêdî ji wê du pê de pîrek xurrî pîrek in. Demekî demekî lazim e Zelam nekevin navbeyna pîreka de.